teineteist lahkesti nagu enne, aga rebane jäänud eemale seisma. Pole ühtegi teiste juurde tulnud. Hunt küsima. Kuule, Vaderike, mis sul täna on ometigi, et sa enam meie juurde ei tule? Mis sa oma vendsest küsid? Ega ma enam poissmees ole. Ma võtsin omale naise. Mis ma enam teiega sõbrustan? Vastas rebane. Ohoo, Vaderike, või sina võtsid omale naise ja meie ei teagi sest veel. Mis su naise nimi siis on? Küsisid hunt ja karu. Nii, kas ei taha maha? Küll on aga ilus nimi, mõtlesid hunt ja karu ja pidasid aru, kuidas Vaderikese noorikut ka näha saada. Lubasid mõne päeva pärast ühe peo teha ja palusid ka rebast pidusse tulla ja nooriku kaasa võtta. Hunt ja karu kutsusid pidupäevaks suure hulga kõiksugu loomi kokku, et võõrastele süüa anda. Jõudis see päev kätte. Hunt ja karu platsis ootavad rebast oma noorikuga ka, aga neid ei tule ega tule. Hunt karule ütlema. Sul, ma vennike, head kõvad käpad, roni õite sinna suure kuuse otsa ja vaata, ehk need teisi tulemas. Mesikäpp roninud kuuse latsva, vaadanud ja öelnud rõõmuga. Oh, pole viga, juba tulevadki soo pealt. Vana Vader käib ikka vee sees sulka, aga noorik ei see taha jalgu veelaks teha. Kargab teine ühe künka otsast teise otsa. Karu vaatanud ikka veel ja viimaks öelnud, see on vist kütt, püsneks ja teisel õllal olema. Hunt hirmu täis. Ohoo, hull Vaderike, tema toob küti siia meie kallale. Sa oled seal paksu kuuse otsas, sul pole nõnda palju katta. Aga mina vaeseke olen küti käes üsna hädas. Karu nägi teise kuuse all suurt risuhunnikut ja käskis hundil sinna varjule pugeda. Hea küll, rebane jõudnud oma noorikuga, kassiga sinna. Siiski polnud imeks, et võõrustajad pole kusagil näha, aga hakanud siiski head lihapraadi nahka panema. Kass roninud lihahunniku otsa ja otsinud sealt kõige paremad lihatükid omale, ise sealjuures nurisedes. Hunt ja karu pannud imeks, et neil on head toitu ees küll. Miks see noorik nuriseb? Karul oli kuuse otsast hea vaadata, mis võõrad all tegid. Kuna hunt risuhunnikust hästi ei näinud, mis teised tegid, hakkas pead tõstma. Riisud ragisesid. Kass arvas seal hiire olema, jooksis sinna, kargas hundi silmi kinni ja kriimustas neid kõvasti. Sest saadi kollagi hunt kriimsil. Hunt kargas valuga välja, pistis jooksu. Kass mõtles, et hunt oli teda taga ajama, jooksis hirmuga sinna kuuse otsa, kus karu varjul oli. Karul oli ülespoole, aga viimaks läks kuuseläht katki ja karu kukkus kõige latvaga ka prõnsti alla karva.